Hi guys, my name is Mark Ferdinand Atienza. Tata garamid tayo iti physical fitness. So guys, di muna pa yung aramidan tayo at stretching. So stretching tayo pa muna sakpay tayo garamid iti physical exercise tayo. Okay, so nalpas tayo ni curl ups guys. Sumarunumat ket push ups. Okay, so nalpas tayo ti push upan guys. Sumarunumat ket ti may katlo plank. So aja guys, silalong exercise activity. Okay guys, so one examples of physical exercise or the physical fitness is playing sepak takraw. By playing sepak takraw guys, masapol tayo iti agility and strength tapno may pasa tayo dito wala kung makontrol tayo nasayaan. So kailangan tayo ikan or kailangan tayong pagbalinan nga flexible iti saka tayo so mag-stretching tayo pa nga umunasan to agay-ayam guys. So bago tayo nga garamid iti physical exercise kailangan tayo pa yung muna nga ag-stretching no. For example ti ayayaman tayo kat sepak takraw so dapat i-stretch tayo di matayo ulo kan saka. Sepak takraw or physical activities. So aja guys, silalong exercise activity. Thank you for watching.